Дзачӏвыйа швара швбанк картаква йрайшварацуа, йшпарайшварацуа ауат? Абанк карта йту ахчаква гӏаугъычырныс рыцӏа йбаргвыпӏ ахчаква абагӏвча йгӏатухырныс ацкӏыс. Агауаса йаъазтынгьи ажьагӏвчва атехнология шӏыцква ддырдыритӏ, ауат абанк картаква рцӏыпхатӏыгаква рчпауа тшырбжьатӏ. Швбанк карта йапщылу йзапш информация ачвгьахагӏвчва йыртахъу? Ачвгьахагӏвчва швкарта реквизитква ртахъыпӏ: акарта номер, ауи зчӏву йыхьзи йтдзахьзи, ауи азанкъвга йауа, акарта злауырхъвыхуа акод, акарта анахьани ахъата йану ах-цифракӏ, апин-код, ауи йаццауата СМС-ла йгӏайуа акод рдырра атахъыпӏ. Швыла йгӏацӏажвыжь швара атукан йа акафе швыгӏвназшва. Цвгьахагӏвыта дгӏацдзырныс дауаштӏ ахвгӏахвтырта нхагӏвы, официант, акассир йа атигӏвы. Ахв анутиуа убанк карта сурат гӏахъырхта йатахъу агӏарбараква: акарта номер, ауи ацӏанкъвга йауа, ауи зчӏву йыхьзи йтдзахьзи, ауи ангӏахъурышвтра йану акод гӏаддырдырра, уадыргӏвана ауи акартала интернетла ахв ртирныс. Ауи гӏанымшара ахъазла йчпачӏвыйа? Акартала ахв анушвауа укарта уылапш йыцӏумщтын, апин-код антауцӏауа заджвгьи йумырбан. Йгӏвбахуа сценарий. Швара атерминалла ахв швтийитӏ, ауаса ахв гьшвзытиуам. Акафе апны официант апос-терминал швызгӏайгитӏта швара ахв швтийитӏ, ауаса ауаъа официант йгӏашвайхӏвитӏ швара ахв шшвзымтийыз. Ауи дгӏашвыхӏвитӏ апин-код йатаркӏвах йташвцӏарныс. Ауи швара гӏварапӏ швара швыхъазла. Йауа швхӏвузтын, закӏы гьазхӏвуам швара гӏван ахв швтийырныс. Ауи гӏанымшара ахъазла йчпачӏвыйа? Ахвква шшвтиуа гӏазхӏвауа СМС хабарргага ашӏашврышв. Ажваламкӏва швахӏвата ахв шшвзымшваз гӏазырбауа ачек гӏарыквшвх. Атерминал йанакӏвызлакӏгьи ауи апш чек гӏаунатитӏ. Йхпахуа сценарий. Швара акартала ахв атира архъвыхра змам системала ахв швтийитӏ. Акартала ахв атира архъвыхра змам системала ахвла хъвахъасракӏла зынзаджвыкӏ акарта анахьурысра йутийырныс уылшитӏ, йшвтиуа ахв йбергьльу алимит йанахъымсуа. Ауи агӏан апин-код тацӏара гьатахъым. Ауи агӏан ачвгьахагӏвчва акарта йту ахча тырхырныс ауаштӏ атерминал рсумка йадырцӏарквын. Йчпачӏвыйа ауи гӏанымшара ахъазла? Швара йшвымдыруата швахча тырымхра ахъазла швкарта абанк картаква йырзалху атара йтата йынкъвыжвга. Ужвы швыла йгӏацӏажвыжь швара абанкомат швадзхъагылазшва, акарта швахча гӏалышвхырныс йа йалашвцӏарныс йшвтахъыта. Акарта реквизитква: аномер, ауи зчӏву йыхьыз, йтдзахьыз, ауи ацӏанкъвга йауа, ргъычра айхӏарала йызлакӏвдыршауа абанкомат скиммер аквыргылра акӏвпӏ. Йазалху ргӏапсрапӏ ауи. Ауи акарта амальхадис швахӏва агӏарбараква алагӏахъырхитӏ, апин-код агъычрагьи рылшитӏ абанкомат апны йцӏакӏу акамера йа йаквдыркӏуа аклавиатура гӏадрысабапитӏта. Аклавиатура мцкӏы рейшата аоригинал клавиатура йаквдыркӏитӏ, йара абанкомат уызквхӏвауа аквцӏа акӏвпӏ йыздзыргӏвуа. Швара йара гвы ашвымтнысгьи ауаштӏ ауаъа йакӏвым закӏ шыншауа. Ачвгьахагӏвчва йыргъычыз агӏарбараква гӏадрысабапта швкарта копия рчпарныс рылшуштӏ. Швшпапшӏагылра атахъыйа ауи? Аскиммер йалшауа амальхадис швахӏва йану агӏарбараква ргӏахъыхра акӏвпӏ, ауаса ауи йгьалшум йазалху ачип агӏарбараква гӏахънахырныс. Йшвырхъвых абанкомат. Йгьадгаламма ауи йара йачӏвым аргӏапсраква. Аклавиатура аквпшырала йдатшазара гьатахъым, йгьатахъым ауи кацара. Швара апин-код анташвцӏауа йхвиту швнапӏыла йанакӏвызлакӏгьи аклавиатура хъыжвгӏва, заджвгьи ауи шизымбуш апшта. Шващтазла абанк хъвшараква руацӏаква йрыгӏвнагылу абанкоматква гӏашврысабапырныс. Ауат запыт йдырхъвыхитӏ, даргьи рыцӏа бзита йырхчитӏ. Рахӏа йбзиу абанкомат пхьынцӏыгӏва хӏва йызпхьауа аклавиатура йазалху аргӏапсраква зму акӏвпӏ. Ауат клавиатура мцкӏы йгьузрыквыркӏуам, Баргвыпӏ апин-код архъвыхрагьи. Ужвы йъакӏвызлакӏгьи йыншарныс ауаша асценарийква хӏырлапшпӏ. Швзыгӏай йахьыла йгӏатыцӏыз гвыгӏвмыгӏвра гӏауылазцауа а-СМС хабар ргага йа телефонла ачважвара. Йжвымдыруа номерла швзыгӏа СМС швзыгӏайщтитӏ йа телефонла дгӏашвачважвитӏ. Ауи йгӏашвайхӏвитӏ арыцхӏагӏа дшалашваз, ласыта ахча шитахъу, ауыс зкву гӏашвайхӏвырнысгьи заман шйымам. Ауатква ангӏаншауа, йкъвльейым азаман анакӏвшауа ажва хӏатырла уахъынла акӏвпӏ. Ауи уапшӏагылырныс шпатахъу? Швымгвжважван ахчаква швтйырныс. Ацӏыхъва швтагыл йгӏаншаз гӏашвшвырдырныс. Айчважвара ауыраква йрылалырныс ачвгьахагӏвчва йгьырмурадым. Ауыс зкву гӏашвшвырдырныс швылымшазтын, швзыгӏа телефонла швйачважва, йгӏашвшвырдырныс ахъазла, ауи йакӏвуи йакӏвыми швара телефон йшвызгӏасуа. Абанк ахьыла йгӏатыцӏыз ахабар мцкӏы. Йшвымдыруа номерла швара йгӏашвадзитӏ СМС хабар ргага. Ауи йшгӏанахӏвауала, швара швкарта агӏарысабапра шашӏардрысыз а-СМС апны йгӏарбапӏ ауыс зкву злагӏашвшвырдыруаш аномер. Телефонла ауи аномер шванасра швара шврыквшвитӏ абанк ашварагӏварадара йахъпшылуа акъвырльыкъвхырта мцкӏы. Телефонла йангӏашвачважвауа ажьагӏвы швара йхъашвйырцӏарныс дащтапӏ швкарта гӏарбараква ауат йрашвхӏвырныс шатахъу, йа шваргван йаъу абанкомат швазцата аоперацияква акӏвшвыршырныс шатахъу. Ачвгьахагӏвчва рунашва швырхъйарыквын, ауат швкарта йызталуа йшвчпуштӏта, швахча тырхуаштӏ. Йшпатахъу ауи швапшӏагылырныс? Телефон швамсхын, апхъапхъа йгӏашвшвырдыр тамамта абанк акӏвызтын телефон йшвызгӏасыз. Абанкдзаква йшырцӏасхаз апшта, йара номеркӏла йгӏарщтийитӏ ахабар ргагаква. Ауи акӏвымкӏвагьи швара швкарта йаныпӏ абанк швызларабадыруаш ателефон аномер. Ауи аномерла телефон шваста йгӏашвшвырдыр швбанк карта агӏарысабапра ашӏадрыси ашӏадмырси, йа рыцӏа аргваныта йаъу абанк анхагӏвчва тшырзынашвырха. Акъральыгӏва структура ахьыла йгӏатыцӏыз ателефон чважвара. Швара телефон йшвызгӏаситӏ Россия банк, апрокуратура, ахӏаквымхарта, азгӏвадарахчара аминистрра, афинансква рминистрра, анахьанат аструктураква хӏрыуапӏ хӏва йызхӏвауа ауагӏаква. Ауат йгӏархӏвитӏ, ажва ахъазла, азарар гӏащаквыргылхра ауыс, амедицина тицӏква йшвхвгӏаз рыхъазла компенсация ауыс, йа аэкстрасенсква руыс. Швызлагӏадыргвыгъаз акомпенсация йапщылата йгӏашвачважвауа агӏвычӏвгӏвыс налог, страховка, госпошлина агьиква швшварныс дгӏашвыхӏвузтын, швпаспорт агӏарбараква йа швбанк ареквизитква ауи йашвхӏвырныс гӏайхӏвузтын, ауи дштелефонжьагӏву кьангьаш гьалам. Йшпатахъу ауи уапшӏагылырныс? Ауат аунашваква швмырхъйан, закӏгьи ахв швымшван, швхъатачӏв информация рашвымхӏвын, ауи здырра атахъу анхагӏвы ауи йдыритӏ, швара сальамшвъа йа хабарргага швызгӏайуазтын. Швара Россия банк ареквизитква аныта апочтала сальамшвъа швызгӏайитӏ. Ауаъа йаныпӏ ахӏаквымхарта йшщаквнаргылыз швара компенсация гӏашвдрадзырныс. Ауи ахъазла зномер гӏарбу агӏвычӏвгӏвыс ласыта швйабадырырныс. Ауи ласыта швйабамдыруазтын, акомпенсация къраль йачӏвхуштӏ. Абарауаса ачвгьахагӏвчва швара закӏ швчпарныс шваздрыгвжважвитӏ. Йшпатахъу ауи уапшӏагылырныс? Швымгвжважван ауи асальамшвъа апны зномер гӏарбу агӏвычӏвгӏвыс швйабадырырныс. Апхъапхъа агӏарбараква швырхъвых. Телефон швырзас Россия банк аофициал сайт апны йгӏарбу атшазынархараква йырзалху ателефон номерла. Асальамшвъа мцыта йгӏацӏцӏуазтын, ахабзахчара органква тшырзынашвырха. Швыгвква йырташврызла, Россия банк сальамшвъа ангӏанащтиуа, ауи интернетла йазущтиуа атшазынархара джьауап гӏанатхуата шакӏву. Анахьанат аномерквала йшвзыгӏарщтиуа сальамшвъаква йалкӏгӏата швпин-кодква рашвхӏвра, операция акӏвыршара шшваквразу швхъатачӏв гӏарбараква рашвхӏвра атахъыта йанызтын, ауи ажьара йапщылапӏ. Абар швара ажьагӏвчва швырчвызхчуш кьангьаш ажваквакӏ. амобил банк ашӏарышвта швара йакӏвшвмыршаз аоперацияква швырхъвыхырныс. Абар ауаса швара йшвылшуштӏ ажьагӏвчва ргвы йту ацӏахъ швтшырныс. Ауи ауыс апны агӏамта мгӏан ду амапӏ. Ахча щарда ансимшгьи йынкъвызго акарта йтасумрызлан. Швкарта Россия гӏваца апны йгӏашврысабапырныс йшвтахъызтын, ауи ауыс абанк анхагӏвчва йрашвхӏв. Зныбыжьла йнаскӏьахьу швзагӏачва йрашвхӏв ажьагӏвчва амаль къвльейта йгӏадрысабапуа йырмагӏну, йалкӏгӏата ауат ракӏвпӏ ачвгьахагӏвчва йалкӏгӏата запыт йыржьауа. Йчпара атахъыйа швара ажьагӏвчва шврыднагылуазтын, швара швбанк карта ахчаква тырхызтын? Йъазашвылшауа аъара ласыта абанк телефон швырзас. Ауи аномер акарта ащтахьла йаныпӏ. Ауат йрашвхӏв швахча акарта йштырхыз, акарта агӏарысабапра ашӏашврыс. Абанк ахъвшара тшырзынашвырха, шврыхӏва ауат швсчёт ауыс гӏазхӏвауа швъа аргӏвныс. Ауат ахӏвара швъа рзыжвгӏв ауи швахчаква златырхыз аоперация швшадымгылуа ауысла. Ауи ахӏвара швъа аэкземпляркӏ абанк амхӏвыргьи аквта йгӏащаквыжвыжь. Ахабзахчара органква тшырзынашвырхата ахӏвара швъа жвгӏвы. Абанк швара швахӏвара швъа мыш 52 руацӏа йалапшуаштӏ. Ауи адунейла ауагӏахъаква йырзацалу операциязтын, абанк швахӏвара швъа мыш 60 руацӏа йалапшуаштӏ. Абанк швахӏвара швъа йалапшта щаквыргылра нанауахвуаштӏ, йшвчваладзыз ахча агӏащаквыргылхра йазынархата. Швара ашварагӏварадара амальква гӏашврысабапызтын, швахча швкарта йантырх амщтахь уахъыкӏи мышкӏи рацкӏыс йкӏьасамкӏва абанк тшазынашвырхазтын, швахча шгӏащаквдыргылхуаш швайгвыгъа йауаштӏ. Ауаса ачвгьахагӏвчва швара швхъатала швкод рашвхӏвызтын, йрашвхӏвызтын ауаса СМС-ла йгӏайуа акод, ауи агӏан швахча гьгӏащаквдыргылхуашым.